Sinigen Soko TV kumurikira humo chando buya mate heyemo yomugaka Samuel Nyabuti kurwase ikenyoro kyamuruga kigutoka se wodi ya Bosamaro nsemo ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira wono nigo Dikla Koyagi inse yomurubirio oye Wemori Foundation aisokire na kubagachira enyumba nigo habereka gwesoke bene ase okubarusilia omuchando yo wogotwerwa nanya nabo niga baraiba aboliwe kubaika ange bali bwate emechando nakoene kebuna ngo basira bale Nase kenyoro kia muruga imeye sublocation egege ward ya Bosamaro ensemo yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Asenka yomugaka Samuel Nyabuti yuwe getaseni Soko TV yamurekerete meeting ibere yairire asomo chando bwenyombengo tu asebarenge gotwerwa Soko TV yango kwa Samuel Nyabuti omenta maiko gade Bosamaro na iraniye abaminto ababe Soko TV nambu yamono ara twererwe nyomba matuka amange etagogete Samuel umuchanda bwata kurwa matuko na nasokire sikonje no muntu siko sana yani naro no murembo muyaso muntu yo minto yasokire bwatekere gokiaye rero twachire kaigese family konye gwato muchando umunene sana ntu abwato muchando into tukanyerigereri tukarangeria media ikabekwa TV sie paybill lakini mu yo chiete kwa sokya elio ko korago sino koleta kindi gaiga asengenche yobono ni yagi uyo okibwe musiye ase wodi ya Bosamaro se muroberio yebo wakonya Wemori Foundation aisokire rikuro bokonyi boko bagachire nyomba rikubarusia somo chando ugotwerwa twachira korengana Wemori Foundation amangana Wemori Foundation aga sene gokonya abantu bali abataka ime ya Bosamaro ase wodi yeto ya Bosamaro twarigere amangana yaga senya gokoro konyira abantu Oyagi Foundation yorose ile abantu amache na enrepet project kinde chinyinge etwachira ase kenyoro kia muruga igege asajire gokonya umuntu mutaka oyo konyo gotweru etwacha tukarigereria nyomba konya asamenya tembura konya ikomutwera korugoro gento nge yabwate umuntu mutaka orenchara kabisa baraiba tikete twacho baraibu na umurayi kurwa Bosamaro wodi yo koruguchari sikeganda oya ngumbu gaigere baro bakaine no muntu yo atigete ogotweru abanyakenyoro amoni amate mugaka Samuel ngo bamwakero yagi bunambuye mono ase okwero kokonye nkeyo iyachandekire ase kigetambe muroyo minto Dikla gento namwanchire wange bantu ba minto nara mororire sana ngokonyara abantu kurukia nginda ngumbu bakanyachokochoka onsipi bakaseita morugo chire gotokonya boigo umushimwa Dikla Koyagi agency yaito yanyarire okonye family yabikiro kobokororo togoteba ngambia mono agendere kobororo nyagosugurikana buga ono nakire mbuya mono ase omo Dikla Koyagi ase abekire support utubekere nyomba bekera abaibori nyomba nakire mbuya mono asare nyasanya kumubwatisia 2027 tumubwatisi na intu one nke yamana abamate ngo baruru kubole gucha sabara ibonsi kubaika bacandegete buna abayigange chinga kichionsi kiagera abanga buna abayigana bo bakubachora barayi abarayi bande bonsi na porobera isoki bagendere isi ikire project yiga ndu nabasaye kurunyamira ntogaste kwesuguma eliko ikirane nga chi family chiri chicandegete iga igese county ya Nyamira ngonyora bali na porobkende babasa gucandika otherwise ntutaite bantu ba mintu banyamira bacandike kisa kweki that's why twesoke ntu nabasaye obachia ambassador chingia iliko konya kuligiria mangana yiga twarana kya bantu bacandike at least batema kuligio bokonyi kurande. Thank you so much. wono nari kubasaba abantu ba mindo ndagete tochora abarayi bamaitengi bakonda gokorera abana ingi abarayi bareta chibasarima abarayi bareta amagendero bareta estima bakore development ekere common mwananchi nigo yatigaire asabara ibonsi wesokia na kweneke buna ngurwa barobo konyi gochia saba chande kubuchinga kichionsi ekiagera na kibachoreire bakore inkuripoteria Soko TV kuromoruga wodi ya Bosamaro ensemo yebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Letariane Wycliffe Warenge.